Dagitoy kas pagilasinan idi ngay naramid ninwi gapu iti ay iti layos. Tadi kiti kapsat nga napapateg na intayo amon iti kay papanan na kadag iti linaon iti lokot ti pagbasaan. Tadi kiti kapsat iti na inaramid gapu kadag itoy asasaomot lang iti linaon iti Biblia. Daytoy iti naramid na idi akas daong amasasao ngayon na ibagbaga. Tadi kiti kapsat iso iti pakaisalakanan iti kararuwa nga ibagbaga iti linaon iti Biblia hanket nga may panggeplaeng iti bagi alino lasag no diket gapo iti espiritu tayo amakunkuna. Tadi kiti kapsat adda digitoy apamaneknek ngayon na ibagbaga iti panawin na ninwi gapo iti layos. Nga ibagbaga na iti daan atulag digitoy apamaneknek iti Genesis 9 iti 17. Ket kinuna iti Dios kenwi daytoy iti pagilasinan ti tulag nga ibangon ko kanyak ken ti amin alasag nga adda iti rabaw iti daga. Tay iti bagbaga na adaga iti rabaw daytoy adaga adda met laeng kadatayo at timmakder bimangon gapu iti daytoy akay papanan na. Tadi kiti kapsat nga ibagbaga iti pamaneknek iti baro atulag a mabasa iti Lucas 24 iti 27. Ket idinto arinugyanan na manipod ken Moises ken kadagiti so amin a mamadto impaluag na kadakwada iti amin asurat amang sarita iti mayapan kenkuana. So dita kapsat iti nangkrugyanan na ken Moises ngayon gana iti kapututan ninwi ket immay iti layos amakunkuna. Tadi iti pagilasinan kong kunana mabasa iti Genesis 9 iti 12. Ket kinuna iti Dios dayto iso ti pagilasinan iti tulag nga ramidek siak ken dakayo ken amin anabiyag apa parswa ngadda kadakayo kadagiti kapututan nga agnanayon. So dita kapsatin na ibagbaga nga nanipod idi ken inggarayata dayto iti tulag na ibagbaga na nga mararamid. So kaditi kapsat adalen tayo digitoy nga ibagbaga. Tadaytoy iti bagbaga na adaong apakay salakanan iti kararwa. Tadaytoy iti bagbaga na iti punto na lukasano iti panangisalakan iti kararwa. Isu nga dadtoy kapsat digitoy nga ibagbaga kadagiti linaon iti Biblia. Kas mabasa iti daan atulag ni Isaias 50:49. Tadaytoy iso akas kadagiti dandanom ninwi. Isu daytoy iti bagbaga na dandanom ninwi. Hanggang nga dandanom nga makita ti sangkalubungan no diket daytoy iti naibagbaga atapik nga kinunana kanyat ta kas insapatak adagiti dandanom ninwi kuna iti Dios saan danto alayosenen ta iti daga kas met insapatak kenka santom nga agpungtot kenka ken santom metten nga tobngaren. Isu hantay matubngaren kakabsat iti Dios tadda digitoyen apamaneknek ngayon tayo ad-adalen gapu kadagiti linaon iti Biblia. So dayta kakabsat taditoy iti pakaisalakanan tayo adaong nga inarami didi ninwi ay pakaisalakanan iti kararwa. Hanket kadagi bagbagada nga daong nga may panggeplaeng nga inaramid iti ima na igibaybay nga kungkunada haan nga kasta kabsat haan nga nainlubungan laeng abanag apakasaritaan no diket gitoy ti pakasaritaan kadagiti na espirituan apalawag agturong
iti gloria digitoy ngayon na ibagbaga atapik. Tadi kiti kapsat ini ibagbaga iti proverbio 18:4. Dagiti sasao iti ngiwat iti tao arigda kadigiti adalem adandanom. Isu da iti bagbagana nga agapu tingiwat ngayon iti isawsawang isu da ita imauwagan adanom gapo iti sao. Iti umpog iti sirib akas agayos abarisbis. Isu da iti kapsatin na ibagbaga gapo iti sirib iti tao nga agaput sa dingato no kamang tayo iti Diyos. Padigitoy iti bagbagana. Ta iti una nangal daw na sukir da kadigiti tao iti nga managsauda iti dakes ada kadakwada iti kinatangsit. So di kita kapsat ken iti dadduma nga ramid amadi. So kada iti kapsat nga ibagbagana amabasa iti baro atulag ito muna Pedro 3 iti 20. Nagijay nga nasukir da idi yung nanangal daw. Idi agur uray iti atidog iti anos iti Diyos kas kadigiti aldaw ninwi. Idi may salakan pay pakay salakanan iti daom iso anaka isalakanan dagiti basit gapo iti danom kayat na sa uwen 8 akararwa. Iso nga iti pamilya idi ninwi iso dayjay 8 iti naisalakan akararwa. Iso dayjay ti mauwagan nga espiritu iso dayjay naisalakan ket nagturong da sa dingato na iti na ibagbaga. Pawandan ti alubongan ni sudan iti naisalakan no diket napandan iti pagarian iti Diyos. Tadi gitoy ti mauwagan nga daong apakay salakanan gapo kadi gitoy asursurat iti linaon iti Biblia. So di kiti kapsatin na ibagbaga nga kastanda iti tayo panagsuksukimat gapo iti ayat iti Diyos. Tadi kiti kapsatin na ibagbaga gapo iti tayo panangadal, panangusig, kadig tinasaya at akay papanan na. Katagyaman nakagapsa, di kita nga inakipapaabot, gapo iti Facebook online Bible study. Katagyaman nak, igitoy numaawatan nyo, kadig iti akay papanan na. So nga ganos tayo kapsat, gapo tintay panagsuksukimat, kadig iti na Diyosan, asorsoro. Katagyaman nak, iti Diyos Ama, Ama nakabaling sa amin. Amen.